Dir zwee. Jo. Ha? Bass der gaang uewen? Bonjour. Schwätz. Du bass awer haut fréi drun. Majo, ech war den Uewe schon umaachen, well mer den Owend e bëssen éischt ufänke mat prouwen. An 't si 5 Zantimeter neie Schnéi gefall an 't ass kal wéi ee Schwäin dobaussen. Soll ech d'Iessen dann e bësse méi spéit maachen? Oh, du brauchs d'Iessen net e bësse méi spéit ze maachen, well 't hunn der zwee vun eis Schicht, duerfir prouwe mer éischter. A wann eng Plackefirma iech eng gutt Propos mécht, dann? Du hues Dreem, eng Plackefirma, du weess jo wéi et mat deene Produzenten ass. A propos, hei. Ech hunn een neit Lidd geschriwwen. Oh hei, da spill eis et mol vir. Ech hu jo keng Zäit. Ech si just heem komm fir meng Gittar ze huelen. Jackie, hei. Kuck der mol dat doten un an da spille mer den Owend der Mamm eppes vir, hein? Ok? Mmh, gutt séiss. Maybe the devil rules tomorrow. It may all depend on you. You'd better love yourself than God is loving you. Reconsider what you do. Don't let the sun catch you crying. Life's a river, let it flow. Loving hearts keep you from dying. Keep it going. Mer ënnerbrieche kuerz eis Emissioun wéinst engem tragesch Verkéiersunfall, woubäi een Automobilist huet misste mat sengem Liewe rechnen. Bei deem déidleche Verongléckten handelt sech et ëm onse Rock'n'Roll-Sänger Alfred von Steinmetzer. Mamma, wann ech grouss sinn, da spillen ech dir dem Pappa seng Lidder alleguer. Dem Jackie seng Mamm, d'Angèle, 3 Joer nom Doud vun hirem léiwe Mann um gebrachenden Häerz verstuerwen. Den Jackie war vun lo uns ganz alleng, och seng Mamm war net méi bei him. Hien huet sech nach just senger Musek hierginn. Seng Gittar war alles wat den Jackie hat, e Geschenk vu sengem verstuerwene Papp. Den Jackie ass haut 18 Joer al, awer déi Géigende wou schonns säi Papp mat him souz fir ongestéiert Gittar ze spillen, zitt hien ëmmer nees dohin zeréck an sou denkt hien un déi Zäiten an un déi Wierder wou den Alfred sot, Sich der eng Plaz am Fräien a spill esou fest a sang aus voller Kraaft, ewéi et nëmme geet. Esou ee Jong wéi den Jackie, een Idealist Nummer eent, een Dramdänzer, wou vläicht ni méi aus sengen Dreem erwächt, léisst nach vill vun sech héieren. Dat Weekendhaischen, wou den Alfred an den Enn fofzeger Joer erriicht huet fir mat senger Band ze prouwen, ass vun elo un dem Jackie säi Besëtz. Hie verbréngt seng meeschten Zäit do um Glaf vun sengem Papp, deen ëmmer bei him ass. E Gefill an eng Protektioun fir den Jackie, wat him Kraaft gëtt fir gutt duerch d'Liewen ze kommen. 1969 ënnerschreift den Jackie säin éischte grousse Plackevertrag a bréngt nach am selwechte Joer seng éischt Single eraus mam Titel A Rock'n'Roll Country Boy. Vun 1971 bis 1977 war den Jackie national an international gutt bekannt. Hei Amateuropnamen vun Hannover aus Däitschland. 1978 mécht den Jackie seng éischt grouss Tournée an Amerika mat engem Publikum vun iwwer 50.000 Leit. 1980 brécht dem Jackie seng Band auseneen, well den Jackie ëmmer méi oft no der Fläsch gegraff huet. Hei dat lescht Bild mat senger Band. Du häls am beschten op mat saufen, dat ass net deng Solutioun. Vergiess déi Loscht mol. 1986 probéiert hien dat Lidd opzehuelen, wou säi Papp him als Bouf ginn huet. Trotz de ville Ustrengungen ass dat eng Scheif komm. 1988, Den Jackie probéiert seng Musek esou héich wéi méiglech ze dreiwen, dat him och geléngt, awer ëmmer nees an d'Däiwelskiche féiert. Den Alkohol mécht dem Jackie alles futti. Firwat? Eng Illustréiert verëffentlecht, datt den Jackie dem Alkohol verfall ass an sech enger Kuer muss bezéien. Den Jackie, deen och an Zwëschenzäit bestuet ass an eng Duechter huet vu 16 Joer, beweist d'Nathalie, seng Fra, dass et méi am Liewe gëtt wéi nëmme just seng Musek an si verbrénge schéi Stonnen um Strand. D'Jessica, hir Duechter, wëll net sengen Elteren am Wee stoen a léisst se dacks eleng, fir dass se nees zesummefannen. Stop loving you If you want you can even shoot me twice If you want put a spell on my lucky dice There's one thing that you never ever can do No darling you can't make me stop Stop loving you. Ass dat matgezunn? Dat war fréier. Waars awer gutt drop deen Owend, he? Jo, nawell. Dofir, wéi ass et dann elo? Grënne mer eng nei Band oder grënne mer keng? Oh nee, Jackie, da bass rëm keen Owend méi heiheem. Oh, Nathalie, ech war do déi ganzen Zäiten heiheem. Du weess dach wéi dass ech brauch meng Musek. Grad esou wéi ech dech brauch a mäin Jessy héier. Hm? Jack, ech kennen do e puer Museker, déi spillen zwar nach am Keller, awer déi hunn eng. Ass dann och e gudde Batteur derbäi? Jack, mir brauchen der kee Batteur, mir hunn der de Jerry. Dat sees du, mee deen danzt op verschidden Hochzäiten, deen huet da kaum Zäit fir mat eis ze prouwen. De Jerry brauch keng Prouf hei, deen huet esou en Ouer, dee spillt der voll aus dem Gefill. Ok, a wie sinn déi aner zwee Hären? Deen een, dee spillt Gittar, de Smash, mä deen huet e Bistro. Aha, firwat kennen ech deen dann net? Ah, dat weess ech dach net. Deen aneren nennt sech Texas. Texas, dem Kentucky säi Brudder. Ah, Jack, pak dech elo. Hei, wann s déi zwee giffs gesinn, da giffs net mengen, dass déi esou eng lass hätten. Awer hei, dat ass déi Ekipp. Mä weess de wéi et ass? Hunn sech dës Kéier gewäert, well déi lescht Zäit hat ech net ganz vill Chance, weess de. Du bass ëmmer sou negativ. Wann s de gesäis, ech haut eng Wetze gefalen der. Ech sinn net total iwwerzeegt, mee enfin, kann een mat de Jungs probéieren, ok? Jack, Nobody knows. Sam, Dat war deemools wéi ech nach solo war. Do hat ech eng Kéier versicht grad dëst Stéck opzehuelen an et ass mer einfach net gelongen. Jack, A wa mer et géife frësch ophuelen? Dat ware mer jo sécher. Mol nach kee Concert gemaach, mee wëll ech scho Placken ophuelen, oder wéi? Firwat net? Jack, eng aner Saach, awer elo mol seriö, iwwer dengem Papp säin Doud bass du nach emol net ewech, oder? Bon, du weess jo, dengem Papp seng Idoler, dat war Chuck Berry, Elvis Presley, Waylons a Konsorten. Charlie Chaplin. Jo, an dat Schlëmmst beim Ganzen, dat war, dass en och nach dropgaang ass wéi den James Dean an engem Autosaccident. Dat ass eben dat. Allez, Prost, Jongen! Mir kommen alleguerten eng Kéier drun. Jo, Prost, Jongen! Ech wëll och net frecken ier ech e Star war. Du an e Star, hahaha. Da kënne mer jo elo ufänke mat optrieden. Mir si jo esou gutt, ne? He? Ah, mee nee, den Jacky hee spillt jo nëmmen iwwer d'Vergaangenheet. Wat Maul! Dofir ass en och ëmmer sou melancholesch. Bis muer dann, Jessy, ja? Jo, bis muer. Du weess et ganz genee, wann de Papp dech gesäit, huet en um Mosar Kaméidi ze schloen. So Tex, éierlech, war net sou schlecht haut, he? Ah jo, wann s du Plektrum gehat häss aplaz eng Gillette, da wier mer vläicht weiderkomm. Hal du se zou, du waars net vill besser den Owend, he? Ma wat hues du do? Egal wat. Oh, leck mech dach am Aarsch. Jack, komm hei, zéi eng Show of, weess dat, weis eis wat s kanns. Allez komm, du bréngs dat, ech halen dech de ganzen Owend zeefräi. Hei, Frënd, dat ass e Wuert, he? Well meng Strass ass dréche vun den ganze leschten Nuechten, ne? Et wär Zäit ginn, wann se giff genetzt ginn, ok? E Wuert ass e Wuert. Ready? Jeppa! Let's go! Let's go! Ok? Jep! Ok Smash, du hues bis e Patt ginn. Da ginn ech elo eng Tournée, awer fir d'ganz Stuff! Elo mol dës. Chasing cars, dreaming of the coast. Timeless cowboys in a small map county. Future's 9 4. Kind of fancy rocking desk man dentist. What are you looking for? Ride on, ride on, Sally Biker, yeah. Weess de wat, hei, Papp, gëff mer nach een. Hei, looss mech. Gëff em nach een. Vläicht geet et da besser. Tex, ech soen der, et geet elo duer. Pak dech elo, he! Leck mech am Aarsch. Kollef. Jo, 't ass gutt dann. De Mëtten um 3 Auer. Äddi. Du spills dat ëmmer dee selwechte Schäiss. Mir hu mol nach näischt an der Këscht. Majo Texas, déi Stécker, déi al Stécker, dat sinn awer déi bescht. Jack, komm laanscht mol Neil mat Käpt'n. Ech hunn an e Bistro ze féieren an eng Stécks mat där ech net weess wouhinner. Oh, du och? Jo, ech och! Jack, looss eis net ëmmer um waarmen Eise sëtze bleiwen, soss kréien ech och d'Flam. Weess der wat, Jongen, wann iech eppes net geet, do ass d'Dier. Och Roum ass net an engem Dag gebaut ginn. Ave Maria. Ech weess net méi weider. Mir haten esou e gudde Stot, wéi am Billerbuch. Heiansdo, jo, e klenge Sträit, wéi bei jidderengem, mä an der Lescht, en drénkt nach just an ech mengen, et sinn och aner Fraen derhannert. A wann en da vum Tour erëmkënnt, da birelt en nach just mat eis. A wéi laang geet dat schonn esou mat him? Nach net esou laang, mee ech hu gemierkt, säit hien déi Lidder vun sengem verstuerwene Papp erëm spillt, ass hien total verännert. An anere Wierder mengs de, en ass wéi besiess? Jo. Et kéint sinn, awer an dëser Welt, wou mer elo liewen, ass et schwéier ze gleewen. Mee de toute façon, wann et méi schlëmm gëtt, da musse mer hien a Behandlung zéien. Op jidden Fall, esou geet et net méi weider. Da loossen ech mech scheeden. Sou schwéier wéi et och gëtt fir d'Jessica a fir mech. Maybe the devil. Rules tomorrow. It may all depend on you. You'd better love yourself than God is loving you. Reconsider what you do. Don't let the sun catch you crying. Life's a Oh nee, schonn erëm den Jack, deen huet ech schonn e puer mol gebéit, Jonge mussen d'Geschier an d'Rei man, am Stand gedoe spréngt awer. Moie Papa. Papa, hues du keng 100 Frang fir mech? D'Mamma gëtt mer eréischt an zwee Deeg mäin neit Täschegeld. Oh Spatz, däin alen Daddy ass blank. Nee, waart emol, ech mengen ech misst nach eppes hunn bei mer hunn. Oh Freck, jo, awer och just, he, dat ass genau dat wat s de brauchs. Wann ech duerch, Spatz. Thanks Dad. Wa gëschter Owend eng Mail ass, dass de hei um Canapé gepennt hues. Oh, mer haten e bësse méi laang Prouf, he, du weess jo wéi dat ëmmer ausgeet, mee pssst. Keep on smiling. Bis den Owend. Jo, Bye. Äddi Spatz. Has de Ween net méi fonnt fir an d'Bett? Oh, hunn e bësse méi laang geprouft, mir schaffen un engem neie Song, du weess wéi et dono ass mam Gespréich. Oh komm, erziel deng Märercher an zwar anescht. Ech hat däi Motto schonn um 5 Auer op eppes Mäsch gesi stoen. Maja, wann s dat weess, wat weess de nach? An der Meenung, dass de mech net beliefs. Ach Quatsch. Ech emol. Ech hu mer déi Saach duerch de Kapp goe gelooss mat ons. Et ass net méi esou wéi fréier mat eis. Du bass bal ni heiheem. A wann? A wann, da bass de voll. Denk der emol un d'Jessica. Wat huet dat dann nach fir e Papp? Bass de fäerdeg mat dengem Gejéimers? Da geet mer all op d'Nerven, non du Dieu! Da kuck der déi Sauerei emol un. Wat sinn ech dann, deng Botz oder wat? Fuer esou weider, da loossen ech mech scheeden. Blödsinn alles dat do. Ah keng Problemer hierfir. Jo, d'Nathalie, wann en kënnt, dann kanns du em soen, seng Walisse wäre gepaakt. Da kanns du jo an de Kascht huelen. Du tuts. Sou Jack. Ass mäin. Hei du lies mol. Weess du just ugeruffen. Ah. Deng al. Pardon. Jo. Deng Koffere si virun der Dier. Du kanns direkt sichen. Dat ass formidabel. Dat ass kee Witz. Jo, wat soll ech da soen? An, wëlls de? Natierlech. Verléift. Ass net der Ried wäert, ech soen der et. Nee, wierklech net. Salut Jack. Sam, bass dach schonn en Deal, mäi Frënd. Jo, e Kaffismäsch. Ok, salut Sam. Wéi s de gesäis, Jack, mee dat hei gëtt mär net zur Gewunnecht, moies fréi am Café ze hänken. Wat mengs de domat? Jack, du weess genau, wat ech domadder wëll soen. Ech weess iwwerhaapt näischt, da klär mech op! Jack, d'Liewe geet weider. Kuck emol virun dech. Du hues eng Famill. Ech mengen, du hues eng gutt Fra, du hues e léift Meedchen. An du denks ëmmer nëmmen un d'Vergaangenheet. Lo leck dach eemol am Aarsch. De Muer wéi ech doheem erausgaang sinn, huet d'Nathalie mer schonn en décke Kapp gemaach. Da fänks du och nach un. Am léifsten hätt ech dech eemol hallwer d'Rou loossen. Krëtsch ëfter emol! Wat soll dat do? Merci. Jack, ech hu geduet, mär wäre gutt Kollegen. Jo. Mee du wëlls der jo net hëllefe loossen. Sou spillen ech net méi weider. Wat ech wëll soen, ech halen op mat der Band. Wee weess, vläit spiers d'och geschwënn deng Zong déck pecheg ginn an deng Lëps blo. An du frees dech firwat a kee kann der äntweren. Ah ah, maach et gutt, Jil. Jack, wat? Verstees du eppes? Ech och net. So Jack, mengs net de Sam hätt besser grad Paschtouer ze ginn amplaz Museker? Bei deene Priedegten déi hien hält, léiw Jong. Smash, ech wëll dir mol eppes soen, Fir Wiert ze ginn, brauchs du och keng Uni gemaach ze hunn. Tschö. Hei. Ech hunn em de Moie gesot, dass ech mengen eng Scheedung wär déi beschte Léisung. A wéi huet en drop reagéiert? Pff, en huet emol näischt drop geäntwert. En ass léiwer direkt op den Tour gefuer, bestëmmt bei de Smash. Ech si frou, wa mer dat dann drun eis hunn. A wann et wierklech net méi geet, da kënns de mam Jessica bei mech. Moment! Oh Fréck, a wéi gesäis du dann aus? Ech hunn däi Bobel am Bistro begéint, Mann, dee gesäit besser aus wéi s du. Hei. Nee, hei weess wat där feelt? Eng gutt Party. Eng Party, Mann! Mir maachen eng Party wéi der Doud der Däiwel! Hei, ech hu schonn. Hal op, ech hu schonn d'Mosse bestallt, alles, d'Musek, tutti quanti. Komm, lo gees de mat, allez, hal op mat ze Ech hoffen, ech hu meng Alter d'Walisse gepaakt, héier. Jo, mä komm elo! Moment. So, wou gi mer dann hin, Tex? Oh, mir ginn d'Mosse sichen, allez, hü! Ah, komm, mir ginn d'Mosse sichen, komm. Jack? Deng Walisse sti bei der Dier, well dat do man ech dach net méi mat. Ma du gees mer op d'Nerven! Looss mer dach endlech meng Rou! Well soss. Wat, well soss? Du aarme Jacky, du dees mer leed. Fuer esou weider mat dengem Drénken, da gesäit däi Papp dech geschwënn erëm. Maach dech ewech a looss dech net méi hei weisen, soss. Mussen ech dech mat der Police ewechhuelen? Hey, wou bass de? Hei! Wat? Moien. A wat deit Iech dann heihin? Den Duuscht. Weess net. Géi mol an de Frigo kucken, do steet jo ëmmer eppes. Roger, direkt erëm. Roger. Ja. Mir hunn elo eng Party. An? Ech wéilt et dir vill. Wat leeft? Ma hei leeft net vill. Puh. Ass näischt méi an der Fläsch? Nee. Et sinn nach e puer ran neier do. Wat, wat leeft dann do? Jo, um Schluss net vill fir den Owend. So dem Pëppi näischt, ech bréngen der Fierkel. Da bréng mir direkt zwee mat, well da bass du och agelueden. Dir braucht net ze pësperen, hein, ech hunn alles matkritt. Maja, da bréng 3 Fierkele mat. Clock strikes ten, your banker friends are there. Beautiful ladies on the back seats everywhere. Seem to me like easy riders, Route 66. Myself punch fire up Marlon Brando's too much for me, nix, nix. Right on, right So, Jing. Wéi ass dann elo mat denger Fra? Ech weess net. Wat soll ech der soen? Ech weess net. A wéi e Restaurant solle mer da fueren? Ass egal, wou s mech invitéiers. Japanesch? Oh nee, dat hunn ech net gär. Hues dat net gär? A Chinesesch? Jo, ok. Chinesesch? Gutt, mhm. Sinn formidabel Spezialitéiten. Jo, d'Jessica ass souwisou net doheem, dann ass et souwisou egal. Ok, dat ass gutt. Pour moi fini les choses de la vie Indifférence jusqu'à l'infini Question amour Rien que de mauvais tours Puis par hasard tombé du ciel Comme envoyé de par l'éternel Ton arrivée Soudain a tout changé C'est fou ce que je t'aime Je ne suis plus maître de moi-même Ensorcelé lave de mes Sou, wéi gesäis du dann aus? Zënter dass deng Al dech op d'Schëff geschéckt huet? Mäi léiwe Jong. Salut Jongen! Salut Jongen, sees du? Mä? An? Hues de d'Sam och matbruet? Nee, hä? D'Sam ass wéinst denger fortgaang, wéinst dengem Soff. Wat mat iech? Wat war da keen an der Prouf? Mä du wäers dach net mengen, dass mir an d'Prouf kommen ouni de Sam? Texan, ech soen dir elo mol eppes, Ech hunn dech ëmmer fir e gudde Frënd gehalen, mee du bass en Houresau, Fatzert bass du! Ee Moment, hei, Schluss, hei lech, komm hei! Wann s du just heihinner kënns, well däin Aalt vun dengem Psychiater gebucht ginn ass héier, da géif anescht hei. Hei raus! Hei raus! Komm hei, raus mat dir, allez! Nathalie, ech si sou frou mat dir. Mä du wëlls et just net wëssen. An 't ass éierlech gemengt, ech weess net méi wat ech soll maachen. Ech weess et wierklech net méi. Texas, du bass och e Saudrecksak! Nom de Dieu! Du méchs alles futti! Alles méchs du futti! Du hues alles kapott gemaach! If you want you can even shoot me twice If you want for to spell my lucky dice There's one thing that you never ever can do No darling you can't make me stop stop loving you. Steinmetzer? Salut. Nee, et ass besser, wa mer eis net méi erëmgesinn, héier. Ech kucken, dass déi Saach mam Jack erëm an d'Rei geet. Ok. Salut. Wat dreift dech heihinner? O Frënd, ech wëll der en grousse Gefalen hei froen. Ja, Ech wëll, dass de mech mools, eeh dass ech vrecken. 't ass an der Rei, da maan ech dat fir dech. Da komm huel der Plaz, heihinner, dohinner, wéi s de wëlls. Ok. Komm, sëtz dech dohinner. Oh, Rose falen, hei, wes, hei, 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 hei. Sëtz dech dohinner, an der Rei. Lafen d'Pinsel awer e bësse, jo? Ma jo, héier, jo. Hal du deng Positioun do, dat. So, Jack, mengs ech soll dech mat denger Fläsch molen oder ouni? Ech hätt zwar léiwer och ouni Kap, mee ah, dat géing mer besser gefalen, héier, dat géing awer scho méi interessant ginn. Wien ass do? Wien ass do? Moien! Jessy! Komm eran, komm. Steinmetzer? Jo. Jessica? Dat geet schonn zwee Deeg awer hei um hallwer 8 eraus. Ech kucken dat direkt no. Merci awer. Au revoir. Gleef mer, Pappi, d'Mammi an ech si méi frou mat der, wéi s de mengs. Dat huet sech a leschter Zäit awer guer net esou unhéiere bei denger Mamm. Oh, Pappi, d'Mammi kann net ëmmer tëschent de véier Mauere sëtzen a waarde bis du vun denge laangen Nueten erëm bass. Jessica, dat kanns du net verstoen, dofir bass du nach vill ze vill jonk. Jo, jo, ze jonk, dat sinn Är Wierder. Nächste Mount kréien ech meng 18 Joer. Ma Prost dann, bis dohin hu ech scho laang Lächer vun de Mueden. Maybe the devil rules tomorrow. Oh Jessy! Bonjour, dech hunn ech scho laang net méi gesinn. Komm eran. Bonjour. Sammy, komm mol kucken, et ass léiwe Besuch do. Jessy, salut! Jo, ne? Sou, ech ginn iech eng gutt Taass Kaffi, ne? Ok. Wat hues, Jessy? Ech muss mat der schwätzen. Oh jo, ass gutt. Dreck vu gëschter, gëschter hat mer nees eng fuerchtbar gehat. Komm mer maachen dat wat mer d'lescht Kéier gemeet hunn, an da stellen ech mech op de Kapp an da maache gutt Dommheeten, da loosse mer d'Sau mol eng Kéier esou richteg eraus, hä? Jo, ech muss mech awer nach e bëssen erhuelen, e puer Stonne Schlof de Mëtten, ass wann der wiss iergendwou. Na, du hues genuch geschlof, zwou Stonne ginn duer. Wie kënnt dann do gebriedert? Kuck der dat mol un. Geet et du Chef? Oh, dem Jack säin Aalt, dat rennt erëm wéi eng Sau. Wat ass dann do lass? Léif alleguer, ech wëll Iech just nach eppes soen, ier et fir mech eriwwer ass. Zwëschen zwou héije Maueren an engem Bléck an en donkelen Eck, wou nëmmen heiansdo d'Liicht vum Dag mech gewiermt huet, konnt ech eng léif Stëmm héieren, déi mir gesot huet, Ech si frou, datt et dech gëtt, Jack. Ech ginn der déi Léift, wou s de vermëss. Léif Nathalie, ech kann dir net soen, wéi frou datt ech mat dir sinn. An och mat eisem Jessy. Ech weess, ech war net ëmmer éierlech mat dir, mee et ass näischt méi réckgängeg ze maachen. Verzeih mer, wann ech gelift. PS. So zum Sam, datt et mäi beschte Frënd ass, well mir hu vill iwwer eis Problemer geschwat. In love, Jack. Hey Brudder, klamm vun deem Glänner, fléie kanns jo dach net. Villäicht net fléien, awer lande se. Komm, rapp dech zesummen, deng Wallissen sinn nach net gepaakt fir déi grouss Rees. Vergiess déi domm Gedanken, du wäers mir net zielen, dass du scho genuch hues. Hëllef mer, ech hu kee Mënsch méi. Quatsch, du hues kee Mënsch méi. Mär kréien dech schonn erëm op d'Been. Dat Schéinst kënnt da réischt, Bopi. Ech verspriechen der eppes, Sam. Ech rappe mech zesummen. Ech halen op mat deem houere Saufen. Ech hunn alles kapott gemaach. Jack, ech hunn och villes, wou ech net eens ginn. Mee ech maache mer et net esou schwéier. Ech setze mer een Zil an de Kapp an dat gëtt duerchgefouert, egal wéi. An dat Wichtegst derbäi ass, dass ech et am Häerz droen. Jack, mäi Frënd. An dengem Häerz ass och Plaz dofir. Okay. Allerlescht Zigrett, eng Schlampeschief aus dengem Mond, de Maus gesinn no ze jugéiere bass de méi wéi ongesond. Stees do gebéit am schwaarze Lila, wéi an de Schissi eragezappt, um lénke Stiwwel hues du dir éierewou een Tallek ofgerappt. Sinn oder net sinn ass däi Problem, komm klamm hei net op Beem. Kipps rout, sou sinn deng Ae vun den Nueten ouni Schlof. Deng Zong ass déck a pecheg an deng Lëpse si scho mof. Sou stees de do ze stoen an dengem däischteren Eck an denks bei dir, Krëtscheft am Aarsch, oh wär ech dach gutt vreckt. Mee d'Zopp gëtt net sou waarem giesse wéi gekacht, du bass nach net charmant. Komm rapp dech lo zesummen. Gëtt keng Léift ouni Problem. A wann s du dat solls mengen, ass bei dir do uewe kee méi doheem. Looss deen domme Kapp net hänken fir sou eng Flatterschécks. Hal endlech op dech ze verschenken, dass hei ënne keen derwäert, dass du dech knécks. Oh nee. Hey Brudder, klamm vun deem Gelänner, well fléie kanns du net. Schalt kuerz zeréck, du blöde Penner, mir si frou, datt et dech gëtt. Hey komm zeréck an d'Liewen, jo déi Däiwelen aus dem Kapp. Du hues nach vëlleg Zäit ze stierwen, dës ass net deng lescht Etapp. Et geet net ëmmer wéi s de wëlls, du kriss net ëmmer erëm wat s de gëss.